ayan na guys. Ito na po yung ipamimigay namin. So, hindi kasama tong tubig ko. Oh, meron sa ilalim. Free raffle para po sa aming Barangay Apaya. Po. Ay, bubo na. Tingnan. Apa? Towel sky blue. Sky blue. Bat towel blue. Jara Amerika, tila Amerika. Bat towel blue. Blue towel. Ay! Ako nakakahiya. Hindi, for Blue pillow. Saan ang ano? Asa na yung Ante. towel Opo. Sky blue nak, sky blue. towel pink? Ano ba yun? Tante. Ah, thank you. Opo. Ano po? Sugabam. Hand towel pink. Thank you. Salamat po. Thank you po. Thank you po. Bago ka dyan, napan makapira po. Free lang po. Opo. Ano yan? Para po sa Apaya, Barangay Apaya po. Ito po ba kukuha nyo? Ay, ganun? Ngayon lang? Opo. Ano po yung... Ay, isa lang po, isa lang. Ngayon na o mamaya? Tagi-isa lang po. Ang towel. Isa-isa lang po ah. Sandok pink, mamili. Bili? Sandok pink. Sandok pink. Hand towel green na. Salamat po. Colgate. Salamat po. Ano po ito? Spoon and fork. Malaki? Opo po, kutsara tinidora. Plato po. Pili po kayo dito sa Pisipiri. Isa lang. Hindi po, taga-anim po. Ito po, lahat po. Salamat po. Hanger pink. Hanger pink. Hanger pink. Hanger pink. Hanger blue. Sandok pink na. Ito yung sandok pink. Kanina po. Apo. Good luck po. Ah, electric kettle. Ito na. Ay, happy birthday. Salamat po. Ano po? Sandok. Pili kayo dito na ng sandok na gusto nyo. Isa lang po. Angel. Ay, may toyo na siya. Opo, isa lang po. Safeguard white. I have this. Wow, electric kettle. Electric kettle na. Electric kettle po. Thank you po. Sino po yung safeguard white? Safeguard white. Safeguard white. Apa, wait lang po. Saglit lang na, saglit lang po. Thank you. Sino pa po yung nakabunot? Wala pa. Si sir po muna. Kanina pa po dito si sir. Bubunot pala. Apa. Sige po, tagi-isa lang po ha. Salamat po. Ay, dalawa na po. Ano? Opo. Saglit lang pa, isa-isa po namin yung ano. Okay. Yan po, sige po. Tapos smile po dito, smile. Oh, baso na black daw. Thank you. Mantika. Oh, thank you. Mantika. Ay, mantika po. Thank you. Kay sir. Wow, stand fan po. Stand fan. Kailangan po mag-smile, sir. Yeah. Yeah. Salamat po. Ito sa akin. Plato. Apo. Plato. Wait lang na.
Mamigay muna tayo. Plato po. Thank you, sir. Kayo po. Yan. Oh, si Buji pala. SpongeBob kumot na. Uy, ang galing naman. SpongeBob kumot. Ah. Ay, kayo ma'am, ito po, spoon and fork. Ay, salamat. Salamat po. So much. Si Buji. Ah, salamat. Thank you po. Sa inyo, ante. Sandok, pili ka na, ante. Pili po kayo. Libre po? Opo, isa lang. Opo. Kasi thank you po. Ayun na lang. Oh. Pili po, ay, ano, meron na po, at ma'am. Wait lang po, mag-ano po muna kami. Baso blue. Pwede pala po na tayo. Yan, yanak blue. Ito po, thank you. Nasaan po yung isa pa? Pipila tayo. Bath towel peach knock. Wait lang po, isa lang, sandali lang po, mahina po kalaban. Yes. Pila-pila tayo. Ayan, peach po. Thank you po. Okay, next po yung magbubunot, si ate muna. Oh, tapos si kuya, sige kuha ka na be. Isa lang po ha. Para po mabigyan din yung iba. Ay, kailangan po mag-smile. Oo. Rice cooker. Rice cooker po. Thank you po. Ay, ma, mag-smile ka muna dito. Yay! Thank you po. Ay, rice cooker din siya. Magkatabi sila pareha. Magaling niya. Patingin. Yay! Salamat po. Baso green. Ito na. Taba-taba. Salamat. May golden plato. Hand towel, blue. Ito muna ng ano, yung muse natin. Muna. Makukuha ko tayo dyan. Nakuha na yung mga ano, malalaki. Parang wala na ata. Blue pillow. Bineng, smile. Ano po? Baso cream. Thank you po. Sunrocks. Ito po, Sunrocks. Salamat po. Ano po? Pichel. Ano pong gusto niyong pichel? Ito po malaki. Salamat po. Mabunot daw. Bilisan mo. Naubusan ka na tuloy. Isa-isa lang po. Sige, akin na yan. Sino to? Kanino to? Sandok. Pink. Ano to? Safeguard pink. Safeguard pink. Salamat po. Plato green. Wait lang po. Sunrocks. Okay. Plato green. Salamat po. Pili dito ng sandok, isa lang. Okay. Bath towel, green. Sandali lang po. Siyempre yung lola muna. Pabunot. Colgate. God bless you all po. Paburo mo yung anak ko. Paburo mo yung anak ko. Gray kumot. Gray kumot. Asan dito ah? Dapat kanina ka pa bumunot. Nakuha na tuloy yung mga stand pan. Ano po ito? Safeguard purple. Salamat po. Smile po. Thank you po. Plato black. Sino yung plato black? Sino po yung plato black? Okay. Ano nabunod niya? Hanger. Neon green. Oh, may hanger ka na, Juliana. Ayun. Sandok. Pili po ng sandok ate. Bath towel mustard. Kanino po ito? Salamat. Sandok pink. Wala na, Mi. Sino kumuha ng mga sandok natin? Dami sandok.
Opo, isa lang po. Sandok. Kumot. Pink kumot. Ang ganda to. At towel pink. Salamat po. Next po. Ano po yung sa kanya? Spoon and fork? Yun. Sandok. O, sandok po. Pili ka ng sandok mo na kanong gusto mo dyan. Bago bumunot, may painom muna kami. Ano? Sandok. Pili ng sandok. O, smile po dito. Salamat. Mantika. O, smile. Smile. Thank you. Yan na lang po natira. Isa lang po. Sandok, pili na lang po dyan. Fiesta! Salamat po. Bunot po. Ito na lang po natira. Ano, yung plato sana na. Bonot. Kailangan po. Pichel, pili na po dyan. Opo, thank you po. Okay, Ay, salamat. 1,000. 1,000. Pride sabon. Takot. Pride sabon. Isa lang po ito. Ha? Isa na lang. Ano yan? Pichel. Smile po ate. Smile po. Thank you. Happy Fiesta po. Smile po. Thank you. Salamat. Salamat. Malaki sa inyo. Thank you po. Happy Santa Cruzan. Salamat.